Long live, long live. Bagra long live, long live, long live. Bagra long live, long live, long live. Ipft Yakarwi Takhuk Patho Debbarma khapang kubai Lamsokgo. Ipft Yakarwi Patho Debbarma khapang kubai Lamsokgo. Ipft Yakarwi Patho Debbarma khapang kubai Lamsokgo. Bagra de, Bagra de, Bagra de. Romkha ini 28 Februari 23 tabu ang tragini simino chin Tiprasa bagai samungklai fayo oning struggle khaikya chin jatino fiongna bagai so ang tabu khlaina tongo so main ang to Ipft ini tongo oning struggle khaikya inga chini leader song ni bagai bibino bongni interior tamo as problem to semia bong interior buti bong like ya so unfortunately tabo borong ni asuk bong ko bakre asuk punctuality but asuk effort botab asuk kri ya amne bagayang bagaran je effortness nugoi je bini kindness sino borong no belai na hamjang mani bagai so ang badong ko obviously bono login bagai tin Tiprasa bai hansa kam khan. Thank you so much. Bus kango nini dolok ke ba khane rok aba khai rok to tong obviously finai tam ke an je dol tong ne rok bo jatin hamja ki nang baksa kam sam khai tonga so siu liver finai borok ki election second da final na ki election pai final obviously final to election main to vote chulo na so obviously before the election they will come. Okay, thank you sir. Ini belajar jeng tongthogo tam ni kakai Tripura ni ha Dophani kogno Lamsokgo coba khlainai sini Takhuk patro tini sini podobil pate bisok khaye bobagarani mokolni mukrino khonani bagai watini Tipra Mothani Bana Romkha sing bono kha hambai kha kukurwe Lamsokgo tam ni hingga boa khai khoroksa hano hamjangnai dofa hamjangnai no sing manai sini Tipra Motha tai bobagara tebo phan mannai tebo phan ragnai jangan Lamsokgo patho sini Dophani babe bobo khoroksa Lamsokgnai tai buskango jeng bono mane sini Ghat Tipra manani babe sobano jeng tebo phan khlai manani ni Lamsokgo ang kha khlayo omti khena tai tongnai rok jottono bobagara bai thai thancha motho join khlainai ne ang borno ko bobo borok ko phaina nungton ang sini Takhuk patho no kisa poksanani babe khojak.